Аллагьу акбаран как бухьарасул каранлъа ургъелал гӀодор гъенулел, агӀузуян абун абураб мехалъ, шаятӀинал рухӀун рахъу лъугьунеб. Бисмиллагьан абун бечед рехседал, Исмуллагьул агӀзам рекӀелъ рещтӀунеб. АлхӀамдулиллагьан хӀамд гьабунани, тӀолго махӀамидал чорхолъ рещтӀунеб. РахӀманур РахӀиман хӀели гьабуни, гурхӀун РахӀманас дуе рахӀматал кьолеб. Ийяка нагӀбуду, гӀибадат дуе, квербакъи гьабеян гьарун чӀанани, дур хӀажат тӀубалев дунги вугилан, РахӀманасул жаваб дуе гьабулеб. Игьдина, БетӀергьан, ниж тӀоритӀеян, битӀараб нухдеги тӀалаб гьабуни, дун гьади вугилан РахӀман дандечӀван, гурхӀун РахӀманас дуе рахӀматал кьолеб. Воре, босе, мискин, какилаб давла, дин гьечӀел реццараб бакӀ батуларин. Воре, мун гуккуге гьаб дуниялалъ, гьанибго гьавги тун мун къокъуневин. Бихьизе рокьукъаб сурараб мусру, гьелъул хӀисаб гьабун ретӀе тӀад дарай, къуват гьечӀел къалеб ункъбохилаб чу чӀухӀине лъунаго цебе чӀезабе. Мун жаниве вегулеб ракьул гендалъул хӀисаб гьабун гьаре дуца минаби, дуца хьибил лъолеб къвакӀараб ракьул пикру гьабун вега тамаха боснов. Лъадуда къвалги бан аскӀов вегидал, черхалда жемулеб рохьги бихьа, вегун рахӀаталда кьижулеб мехалъ, Мункар-Накирасул кӀалгьекъиги лъай. Радал тӀаде вахъун хӀалтӀуде индал, махӀшаралде къокъун унеблъиги лъай. ХӀалтӀуда цеве чӀун гьабулеб мехалъ, мунагьал раччулеб сират кӀочонге. Дуйго щвараб боцӀул счёт рехулаго, цӀадирабиги лъе гӀамалал цӀазе. Чанги ургъел бугел, мискин, дуда тӀад, мукърокье чӀваркьидал лъалеб эб дуда. Чанги суал бугин дудаса босе, бецӀаб лахӀзуялъул бихьилеб дур хӀал. Метер ахӀулеб угь жакъаго ахӀе, хадуб ахӀун дуе пайда ккеларо. Метер букӀуналде жакъаго ургъе, гӀедегӀараб сапар ккезецин гурин. Анищалги рачун къокъизе ккани, къо квеша бачӀина дур бетӀералде, огьан ахӀун биччай бухӀараб хӀухьел, РахӀманасда рагӀун гурхӀел гьабизе. Астагъфируллагьан тавбаги гьабе, гьабунщиналдаса ракӀги пашманлъе. ШайтӀанул нухалда анин гӀумруян, гӀузру бачун кӀалъай БетӀергьанасда. ГӀамал квешлъаниги мун тавбу вугин, тӀаса лъугьайилан гьаре Бичасда. Воре, дуца цӀуне дурго агӀзаал квешал агӀмалазда куцеялдаса, квешал агӀмалазда ругьунлъараб черх квегъизе дуего захӀмалъулебин. Нафсалда божуге, гьалаглъулевин, махӀшаралда шафигӀ хӀажалъулевин, ахӀи тӀаме, мискин, агьлуллагьазде. БетӀергьан разилъулеб гӀамал-хасият кьеги, гӀелмуялъулъ бичӀчӀи щун шаригӀат гьуинлъаги, ШафигӀасул нух кквезе тавфикъ даим гьабеги, тавбатун насухӀалда рухӀ басихъун батаги. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ, гьуинал махӀаздалъун, сала-саламалдалъун. Я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат, гьаб нижер мажлис гьанилъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан.